Jo, ekj frei mie to dise Jeläajenheit, waut wie hia haben, soo väl toop to komen un ons mol een bät dolla nenloten aun de Oabeit, waut hia opp dise Welt es un waut uk nich woat aula woaren. Soo aus aul jesajcht woat, soo lang aus wie läwen, woa wie hia schaufen un kjamfen un fighten, wan daut daut rajchte Wuat es, met veschiedenste Jeista. Wie finjen en Hebräa Kapitel 6, Varsch 12, jleew ekj, es et. Doa sajcht et, wie kjamfen nich met Fleesch un Bloot, soo aus de jane Tiet wort, wie kjamfen met aul dee diestre Jeista, waut doa enne Diestanis schaufen doonen. Un daut es uk een grootet Poat, waut ekj jleew, waut ons Themasch dise Tiet sent, daut de Diestanis es, waut ons, wua de Teufel met sienen Jeist schaufen kaun. Un ekj moakj daut en de väaje Klauss, waut wie hauden, doa wua onse Kjinja nich Kloarheit haben, nich erkjläat woat un nich jelieet woat, daut see werkjlich em Licht un Kloarheit sent, met daut doa es, wua de teuflische Macht nenkjemt un brinjt daut en de Lost un veschiedenste soone Dinja nenn. Soo, mien Thema vondoag Nomeddach es een bät aundasch aus daut, waut wie zemorjes hauden. Oba mie pausst daut bie en dit, veleicht kjenn wie ut Gottes Wuat noch mea Ideeen kjrieen, mea Krauft kjrieen, mea Weisheit kjrieen, waut kjenn wie doonen? Un mie kjeem daut Thema, waut hia sajcht, fält daut aun mea Seelsorja en onse Gemeindes? Daut es mien Thema. Fält daut aun, ooda ha wie noch, ooda sent dee doa, ooda moakj wie dee doa? Veschiedenste Dinja kjenn wie doa aun rutbrinjen, jo? Seelsorja, kjenn wie veleicht froagen, waut es dee? Well, wie wellen een kjlien bät doa nenn gonen, waut daut es. Un daut aundre Dinkj, wie wellen uk nenn gonen, aus wie vestonen, daut et doa aun fälen deit ooda nich. Un ekj well räden von 1. Korinta 12. Doa rät et von de Kjarpa Christi, Varsch 12 bat 1. Un mie es daut sea wieetvoll, waut wie doa en Gottes Wuat finjen. Efeesa 4 finjen wie doa uk von. Un ekj hab daut aul väl äwajegonen un jekjikjt no daut. Waut kjenn wie vebätren? Waut kjenn wie stoakja woaren un Krauft kjrieen, werkjlich jäajen dise diestre Macht to fighten, to kjamfen? Un no miene Aunsecht no ha wie doa aus Kjoakj, aus plautdietsche mennonitische Kjoakj, ha wie doa Jeläajenheit, mea ruttofinjen, waut ons mea Krauft jäwen woat, un werkjlich uk daut opp soon Wajch utnutzen, aus ekj jleew, daut Gottes Wuat räden deit. Ekj weet, ekj hieed mol eene Bootschoft von daut ons mea Oabeida fält, saul Prädja woll sennen. Un dan brocht hee eene sea wieetvolle Bootschoft von waut fa eene Gow een Prädja aula saul haben. Un dan haud hee krakjt 1. Korinta 12, von 12 wieda. Un hee brocht ons daut väa. Un dan sajcht hee, wan wie romkjikjen doonen mank onse Breedaschoft, dan sell wie kjikjen no de Gowen, waut doa sent. Un daut stemt mie soo sea. Wie haben maunchmol Trubbel met soo natieelich kjikjen. Wie kjikjen nich no de Gowen, waut de Mensch haft. Wie kjikjen no waut daut von Mensch es. Waut wie beläft haben met däm, woo dee sikj bedroagen deit, jo, aun veschiedenste Dinja. Un waut mie doa wieetvoll wia, eemol nenn to kjikjen, waut sent doa fa Gowen mank ons Menschen. Un dan brocht hee aul dise veschiedenste Gowen doa äwa däl, waut wie en dit selwje Kapitel finjen. Ekj hab dän Varsch doa aunjeschräwen, 1. Korinta 12, Varsch 31, doa sajcht et, sikj no de baste Gowen, un ekj sie verhäa rät et von aul de veschiedenste Gowen, jo. Un aus de Prädja foadich haud met räden, dan docht ekj soo, nu fält noch eena aul. Un ekj wia uk soo brow un jinkj no däm Prädja un säd, ekj freid mie to de Bootschoft. Oba ekj säd, waut fält ons en de Jemeent von aul dise Gowen, wan du woascht nich een soon Brooda finjen, waut dee aula haft? Nu fält ons to weeten, woone Gow fält ons en de Jemeent, daut wie kjennen ons nenloten, waut wie wälen wellen. Un dee Prädja, dee fruach fuaz, aus ekj nich met am toop wull to Koffe foaren. Wie deeden daut. Doa kjenn wie een feinet Thema haben aun dit Dinkj, daut wie mol een bät kjikjen doonen, waut sent doa fa Gowen, waut ons fälen doonen en onse Jemeenschoft. Un besonda aun denkjent aun dise onmoralische Welt, kjenn wie sajen, waut en onse Jemeenden nenkomen doonen. Waut brukt ons fa Gowen en de Jemeent, daut wie dit fighten kjennen? Jeft Gott ons goa dise Weisheit, daut wie werkjlich ons mol nenloten, waut sent daut fa Gowen, waut wie brucken? Well, wie kjennen veschiedenste Themas aun dit moaken. Wie kjennen sajen, wie haben de Gowen doa. Un wie kjennen uk sajen, dee sent en onse ministerial Deenerschoft, soo aus wie daut nanen, dee sent doa. Oba moak wie en action opp dee? Doo wie dee practicen? Un daut es waut ekj hia wudd jleichen een bät rut to brinjen, besonda en dise Seelsorjeoabeit, wua daut mie soo sitt, wua sea needich es, daut wie en dise Dinj werkjlich Seelsorja haben, waut nenkjikjen doonen en dise Menschen äare Probleme. Wuarom? Wiels dit es soon diestret, jeheimet, eensomet Läwen, waut wie goanich soo hastich finjen kjennen en onse Jemeenden. Un ekj well hia nich negativ räden äwa de Jemeenden, vestot mie rajcht, oba ekj well some Dinja rutbrinjen, waut ekj jeseenen hab. Eendoont waut fa eene wieetvolle, goode Jemeend daut sent, oba wie kjrieen soone Office nenn, waut doa jebungen sent aun dise Dinja. Wie kjrieen even von de aunjestalde Ministerials en de Office nenn, waut sikj nich weeten met dise onmoralische Jefeela em Kjarpa. Doawäajen sitt mie soo, daut es een Dinkj, waut wichtich es, daut wie doa oppwaken un werkjlich en dit nengonen, waut hab wie unja ons, wua sent dise Gowen, daut wie met dise diestre Jeista, waut en de Diestanis schaufen doonen, äwawinjen kjennen. Soo, un doawäajen räd ekj von dise veschiedenste Gowen. Un miene Aunsecht no, wudd wie kjennen Gottes Wuat nämen un kjikjen een bät deepa nenn, wua hab wie noch eene Jeläajenheit, aun dise Dinja wieda rut to komen. Ekj sie uk noch nich oolt, ekj sie noch junk, oba ekj weet dan, wan ekj 20 Joa trigj, 25 Joa trigj, met elre Mana spazieren deed, dee kunnen mie noch vetalen von äare junge Joaren, woo dan maunchmol soone Dinja aus dit erkjläat wieren worden. Soo, wie kjennen sajen, 80 Joa trigj, jo? Doa wort soont jedonen. Some wudden sajen, soont niemols jewast bie ons. Onse Elren weeten daut nich aun. Väl sajen, mien Voda haft mie nuscht von dit jelieet. Un aun waut licht daut, daut wie nu soo wiet doa bennen sent? Wada, wie sent nich aula doa bennen. Vestot mie nich soo, daut aule Jemeenden sent aule Menschen doa bennen. Sea lang nich. Oba no miene Aunsecht no es dit een Dinkj, wua wie sellen deepa nenkjikjen, daut wie werkjlich dise Gowen, waut doa sent, utnutzen wudden un dee aunwanden aun de Jemeenden. Ooda bruck wie goanich mea von de Gowen aun de Jemeend? Kjikj ekj mau auleen dise Staut soo aun. Well, secha es vestentlich, daut ekj wudd, wan ekj schauf met daut, nich? Un daut schient soo, wie kjrieen nich jenuach Oabeida. Centro es et kort, un de Jemeend es et kort, un hia bie ons es et kort, soo daut moakt eenem feelen, om mol opptowaken. Es doa goanich mea Jeläajenheit to doonen? Soo, dit es miene Numma eent Froag, jo? Fält ons werkjlich goanich dise Gowen? Sent dee doa aul, woaren dee jepracticed, waut wie bloos nich enwoaren? Ooda moak wie, blift et henjen aun de Jemeend? Well, dan fält veleicht de Froag, waut mott wie doonen? Waut blift henjen, nich? Well, wie woaren groots krakjt mol aun Seelsorjeoabeit denkjen. Un ekj well kjlien bät rutbrinjen, waut miene Aunsecht es, waut werkjlich Seelsorjeoabeit es. Dan go ekj no Matäus 18, Varsch 15. Doa sajcht et: "Sindicht dien Brooda, dan go han un halp am. Tweschen die un am auleen." Horcht no daut Wuat auleen. Kaust du am halpen, dan hast du ne Seel jewonnen. Wieetvolla Varsch. Wäm siene Oppgow es daut? Ekj saj, een Seelsorja. Däm siene Oppgow es daut, jo. 1. Johanes 5,16 sajcht daut: "Wan een Brooda sindicht, dan brukst du bäden fa am, dan es dee vejäft." Dan sajcht et, hia es noch eene Sort Sind, doa saj ekj nich, daut doa to bäden fält. Waut fält met dee? Ekj hab dit Thema aul väl mol jehaut. Ekj saj, dise Sind, wua nich to bäden fält, meent nich, daut du saust nich mol bäden doafäa. Daut meent, daut fält mea aus bloos bäden. Daut es ne mootwellje Sind, wua de Mensch es nenjekomen, un doa sell wie aus Seelsorja hangonen un vesieekjen doa rut to halpen, nich bloos tus em Stool setten un bäden. Un ekj vesto, dise Sinden sent uk veschieden, nich? Doa sent väle Sinden, waut ons unja ons aula passieren deit. Un daut wie kloa moaken doonen, daut väle von de Sinden, dee wie bloos fa bäden, dan es de teuflische Macht doot. Dee kaun nich mea werkjen. Toom Biespel, du grunst mie mau eemol een bät waut ut äwa irjent waut, wua ekj een Fäla jemoakt, onen daut ekj daut wull. Waut kaun ekj doonen? Ekj kaun fa die bäden, die vejäwen un vebäden, un dan es de Sind wajch, because daut, waut du aun mie jedonen hast, deit de teuflische Macht nich mea werkjen. Doa es Jesus jekomen. Dise Vejäwunk dakjt daut. Oba wan du mootwellich sindjen jeist, dan bruck wie mea to doonen aus bloos to bäden. Dan mott ekj hangonen un well hangonen, nich bloos motten. Ekj kaun velangen, no däm Brooda to gonen ooda Sesta un räden met däm, seenen aus ekj däm kaun ruthalpen ut daut, daut hee nich brukt veloren gonen. De latste Enj en Matäus, uk en Markus, doa rät et uk von: Got un vetalt aule Menschen de goode Norecht, waut es. Waut? De Vejäwunk, de Radunk von Sind. Un dan hinjaraun sajcht et: Un lieet dee hoolen, waut ekj junt befolen hab. Dit lieet dee hoolen, waut ekj befolen hab, kjemt unja Seelsorjeoabeit, jo? Wie kjemmren ons doarom, wie doonen doa waut aun, wie moaken doa waut von daut. Un dan hab wie en 1. Petri 4, 10 bat 11. Hia rät et von: Deent met dee Gow, dee jie jekjräajen haben. Un ekj wudd jleichen, en dit een kjlien bät wieda nenn to gonen, woo wie met dee Gowen deenen, waut wie jekjräajen haben, un en däm Senn, daut wie vondoag besondasch aun de Seelsorjeoabeit denkjen doonen. Best du eene Persoon, waut dise Gow jekjräajen haft? Ooda kjikj wie bloos no eene Persoon, waut et fein vesteit? Ah, dee haft daut aul foaken jedonen. Weetst du waut? Soone phone calls kjrie ekj rajcht schwind mol. Dee froagen: West du nich mol jan un jan Maun oppsieekjen? Däm fält needich Help. Well, wan ekj saj, wäm haft Gott daut moakt aunlijen, daut däm Help fält? No Matäus 18,15, dan wudd ekj sajen, du hast jeseenen, daut dis Brooda sindicht, go han un halp däm Brooda. Tweschen die un am auleen. Wuarom must du mie phoonen, ekj saul daut doonen? Oh, na, weetst waut, du hast aul soo väl met Trubbels jeschauft. Du wurscht aul weeten, waut daut must. Weetst du waut? Ekj jleew noch aun eene not bät deepere Krauft aus bloos daut, waut ekj un du weeten. Secha, wie haben väl erfoaren. Secha, wie haben väl jedonen. Ut de Jnod von Gott. Oba Gottes Jeist schauft aundasch aus bloos daut, waut wie weeten. Hia es eene besondre Gow, waut Gott ons jäwen deit, waut väl mea active es aus daut, waut wie vestonen un weeten. Hee haft de rajchte Maun, de rajchte Mensch, kjenn wie sajen, däm haft hee eene Gow jejäft. Un wuarom sitt de Mensch, daut dee sindich es? Doawäajen, wiels hee haft eene Gow von Gott, waut Gott am moakt active moaken. Un daut wie doamet tru sent. Soo hab wie Seelsorjegowen enne Jemeent. Ekj well noch een kjlien bät mea doa nenn gonen. Finj wie daut, erkjan wie daut, daut wie Seelsorjegowen enne Jemeent haben? Wan wie nich haben, dan es Gott wua kort jefollen. Wiels wie finjen daut enne Bibel. Un wie finjen krakjt en 1. Korinta 12 sea kloa, daut hee haft ons dise Gow jejäft. En Efeesa 4, doa rät et, hee haft ons de Gow jejäft, om daut aule Heilje woaren utjerest to de Oabeit. Nich onbedinjt bloos Seelsorj, aule Oabeiten. Oba vondoag räd wie von dise Seelsorjeoabeit. Soo dise Gowen, Profeeten un Apostel un Halpa un Liera un Doktasch un Jesuntbäda un waut sajcht et doa aula? Veschiedenste Oppgowen, waut doa sajen deit, dee haft hee utjedeelt. Un hee sajcht, doawäajen, om daut wie aula sellen waut doonen. Un daut es mien Thema, ekj well nu nich soo räden von woo doo wie daut, aus daut ekj jleew, Gottes Wuat lieet daut, daut wie sellen mea aun dise Dinja doonen. Ooda moakj wie daut noch nich, daut ons mea Seelsorja fälen? Un ekj sie hia opp toom horchen, wan jie woaren opp june Grupp, wua jie woaren toop sitten, vetalen, sajen, Danny Pana es äwajeschoten en dit, well ekj gaunz wellich aunnämen. Dan weet ekj, doa woat väl jeschauft, waut ekj nich enwoa. Un ekj well oba uk nich met dit sajen, jie doonen nuscht. Absolutely nich. Doa woat väl jedonen. Oba mie sitt soo, Gott jeft ons de Jeläajenheit, daut wie noch väl mea doonen kjennen. Besondasch en dise Tiet, wua wie moakjen, äwa un äwa, woo Menschen oppwaken derch de Bootschoft, waut see hieren von de Woarheit, un dee fangen aun to sieekjen. Oh, sea scheen, dan bekjieren sikj, dan es et foadich. Nu, weetst du waut? Soone Liera hab wie aul hundade Joa jehaut von bekjia die. Oba ons fält nu uk noch, woo kjenn wie wieda met onse Trubbels foadich woaren. Lieren to hoolen, waut Jesus befolen haft. Ekj saj mau, daut sent de Dinja, waut schwanda es, aus bloos gonen de feine, scheene Jeschicht vetalen von woo Jesus fa miene Sind jestorwen es un hee haft die aules vejäft. Daut jeit ons aula scheen. Un dan no Hus foaren sajen: "Oh, doa sent oba soo väl, ha sikj bekjieet." Daut jeit soo scheen un es soo wieetvoll. Oba dan werkjlich en dise Dinja nengonen, daut dis Bekjieeda sikj weet met aul de Jebungenheiten, waut vondoag dän Dach es. Un ekj weet nich, auf ekj rajcht sie, oba no miene Aunsecht no, derch aul de niee Technology, waut wie haben, nich bloos daut, waut wie ieescht räden von daut onmoralische Pornografie ooda whatever wie oppnämen doonen, oba weetst du waut, es daut System en de Welt vondoag aun met ons oppjespeedet Läwen. Utschaufen. De Voda schauft ut von zemorjes bat Owent, von Mondach bat Sinnowent un veleicht nich mol Sindach no Hus kjemt. Mama haft äwa Drock met de Kjinja. Daut es een System, wua wie bennen sent, wua ekj gaunz kloa hab, daut wie brucken wieda opptowaken, aus wie sent. Onse Elren, waut ieescht met ons toop opp de Stap Schaublück jeräten, un dee vetalen ons aulahaunt de Jeschichten von Tieren un Väajel un soone Dinja, woat vondoag nich. Ooda waut? Jo, soms steit waut. Oba waut gaunz to weinich. Un dit sitt mie soo, hia fält ons Seelsorja. Wie haben lots Prädja. Wua sent de Seelsorja? Ieescht wia jieda Voda een Seelsorja. Un daut hab wie vetuscht fa Jelt. Wua well wie nu han? Waut kjenn wie doonen? Daut es wuarom mie soo sitt, wie woaren motten werkjlich en ons Hoat nengonen un däm Jeist von de Seelsorj Gow oppwaken. Daut wie werkjlich aun onse oame Kjinjakjes äare Seel denkjen doonen. Nich bloos aun daut, aun onse oole Väda äare Jebungenheiten. Dee sent soo wichtich loos to halpen aus onse Kjinja opp een gooden Wajch opptotrakjen. Soo waut es een Seelsorja, om hia een kjlien bät wieda nenn to gonen. Ekj wudd sajen, een opnet Hoat haben fa Menschen. Jo, wie wudden sajen, jieda Prädja, jieda Diakon, jieda Leida, jieda whatever, wie nanen, Schoolliera, Jugendleida, jie kjennen seenen, waut ekj doa hab aunjeschräwen, aul dise veschiedenste sellen een opnet Hoat haben. Soo, dit es Numma eent Dinkj, waut wie aundasch äwahaupt nich kjennen, nich prädjen, nich whatever. Jugendleida sennen, nich sinjen, wie brucken opptostalen ons fa Gott siene Gow un doonen dee. Oba aundenkjent aun eene Seelsorj Gow, waut ekj doa hab aunjeschräwen, unja däm Leida, un ekj weet nich, wua dee krakjt han, hia, doa well ekj junt loten priefen no de Bibel no. Oba ekj weet dan, dan es dis Prädja eene Bootschoft brocht un daut dee haud dise Seelsorj Oppgow doa. Jieda Prädja sull eene Seelsorj Gow haben. Un dan es wie ieescht uttuschen, dee dan daut, daut mau eemol sajcht hee to mie: "Nu kaun ekj vestonen, wuarom ekj some von onse Prädjasch nich lieden kaun." Am es et nich dietlich, wan dee seenen, daut wie een vebroakna Sinda, un wie wellen haben, hee saul em oppsieekjen gonen, dee haft niemols Tiet doatoo, dee kjemt doa nich too. Un hee jleeft, dee wia bloos ontru. Nu sach hee mau eemol, Gott haft am nich dit Aunliegnis jejäft. Dee haft sest waut. Dee haft eene aundre Gow. Daut kaun sennen, es een sea gooda Prädja, daut kaun sennen, es een sea gooda Liera, ooda es een sea gooda Sinja. Oba dise Gow haud hee nich. Un hee haud bloos jedocht, dee must dee aula haben. Soo, wie haben hia mol een bät oppkjikjen, waut es Seelsorj Oppgow? Numma A haud ekj een opnet Hoat fa Menschen. Numma B, Tiet toom Horchen. Numma C, een Vestentnis fa Jebungenheiten. Numma D, een jelotnet Hoat äwa groote Probleme. Brukt nich oppräajen sikj. Un Numma E, dee kjikjt äwa de Probleme em Hoat nenn. Numma F, dee leit däm sien Hoat no Jesus, wua Heilunk, Leesunk un Licht es. Seelsorja haft nich de Enstalunk, daut ekj woa dise Seel mol halpen. Dee haft ne Enstalunk, daut hee lat de Seel jeholpen woaren. Daut kaun passieren. Un een kjlien bät dolla dee Enstalunk von am bloos em Licht nenn leiden. Wiels wie kjennen sajen, nich mol de Idee, du motst no Jesus gonen, bloos de Idee von, ekj well die mol bloos daut oppdakjen, mott froagen, woo jeit die daut? Woo feelst du? Waut es dien Problem? Met waut hast du schwoa? Un nich mol bloos froagen no daut, dan, wan du jefroacht hast, dan kaust sajen, ekj kaun die vestonen. Mie haft daut uk soo jegonen. Daut es ne opne connection, saj ekj mol. Daut es waut een Seelsorja es. Ekj sie besorcht om de Seel, waut doa gaunz vebroaken un bedrekjt es. Haft sikj aul Jesus jejäft, oba hee weet sikj nich trajcht met aul dee Weedoag, waut hee mau haft. Un daut doa wäa Tiet haft toom horchen. Wan hee dan sajcht, hee es aul bekjieet, haft sikj aul een Joa trigj bekjieet, oba hee läft noch emma en Jebungenheit, dan steit, ekj saj, na, Peter, weetst noch nich, aul een Joa bekjieet? Best du nich een Christ? Een Christ deit nich soo aus du deist. Jo, de Gow bruck wie uk, waut de Kjoakj reinhoolen, jo, finj wie uk en de Bibel. Paulus sajcht, däm äwajeef ekj dän Satan, om daut de, waut, Fleesch jekjwält woat un de Seel jerat. De Gow bruck wie uk. Oba dise Gow von Seelsorja, dee kjikjt nich no waut hee deit, dee frajcht no daut Hoat. Brinjt däm Sinda no Gott, nich ver Menschen. Waut es daut Ziel? Daut de Mensch werkjlich mol bie Jesus kaun Licht finjen un kaun sajen, jo, dit es mie kloa, dit es mie dietlich. Nu kaun ekj vestonen. Numma dree, wia eene Froag fa junt, waut jie junt kjennen tieekjnen. Sent Prädjasch Gowen Seelsorjgowen? Moakt et doa een Unjascheet? Ha jie aus Prädjasch, un wie ha hia soo väl, ha jie aula kloa, daut jie de Seelsorjgow ha? Ooda moakt daut een Unjascheet? Es Prädjagow un Seelsorjgow krakjt äwareen? Hebräa 13, Varsch 16, 17. Doa ha wie Leidasch, waut doa woaken äwa de Seelen. Oppausasch. Soo, waut doo wie maunchmol? Nu, ekj well bloos soon Dinkj uk wada ruthäwen. Nich daut ekj jleew, daut daut aulewäajen passieet, oba ekj sie en soone Bootschoft jewast, wua ekj gaunz kloa kunn hieren, waut fa een Problem de Prädja haud enne Wäakj derchjedrascht. Wia eene Bootschoft kloa rut to hieren. Ekj wist nich wäa ooda wäm, oba ekj wist, ekj wudd am dan uk kunnen sajen, weetst waut du dise Wäakj jedonen hast? Du hast jefeit met een faulschen Jeist, waut wua en een Brooda ooda Sesta huckt. Daut kjeem doa rut. Well, hia kjenn wie sajen, hee es een Seelsorja un Prädja beides jewast, nich? Oba dee haud Buen. Jlikj wie soone Prädjasch, daut wie aul fuaz kjennen hieren, hee rät nich von mie, hee rät von somebody else. Un some komen soo kloa äwa dee, daut weet ekj aul krakjt von wäm hee jerät haft. Soone Dinja passieren doa, jo. Bloos een Jedanke rut to häwen, toom werkjlich mol priefen, sent daut de rajchte Gowen, beid äwareen. Näakjste Dinkj, opp Prädja Meeting, Deena Meeting. Ekj sie nich väl jewast, oba ekj sie maunchmol jewast. Un ekj hia daut von aundre, daut doa woaren väl mol de Probleme toopjebrocht, jo, enne Jemeent. Dan woat veleicht soo no runt jegonen. Waut ha jie jedonen von väaje Meeting bat nu? Hast du aul däm un däm Brooda oppjesocht? Dan vetalt de Prädja, waut hee beläft haft met däm Brooda. Un dan jeit et nom näakjsten. Un soo kjenn wie toom Biespel fief ooda 10 Dinja haben, waut wie doa derchnämen doonen. Un ekj well uk nich sajen, dit es oajch, vestot mie nich soo, staut. Eene Jemeent, waut well äare Kjoakj rein un opprajcht hoolen, dee brucken dise Dinja to räden. Oba sent daut Seelsorjgowen, es miene Froag. Wan wie Matäus 18 nämen, wua daut sajcht, go un räd met däm Brooda tweschen die un am auleen. No miene Aunsecht no, eene Seelsorjgow es eene gaunz aundre. Dee haft een Wajch von de Persoon, wua han to leiden, wua am et licht woat, un hee woat frie tweschen sikj un Gott, un dan kaun hee Zeijen gonen. Ekj vesto nich aundasch aus Kjoakjen motten some von de Dinja derchräden. Dee motten sikj eenich woaren, waut well wie met de Probleme doonen, woo doo wie de Reinjunk, daut es aula doa, oba fälen ons noch Gowen, wua wie kjennen met dise Eenzelheiten schaufen un wua wie Menschen kjennen ruthalpen ut Dinja, wua dee bennen sent, waut nich brukt opp Deena Meeting, Ministerial Meetings derchjenomen. Weet jie waut, ekj räd doawäajen doavon, wiels wie kjrieen en onse Office soone aun, waut vebettat sent von daut. Dee haben sikj em Vetruen toom Prädja utjeschat, met aul äa äakjeljet un grieset Läwen, doaropp daut see velangen, wan see Help kjrieen. Näakjste Dinkj woat aun daut aula utjespreet. Weet jie waut soone Persoon deit? Dee schlit sikj too. Un ekj hab mea soone jehaut, dee froagen: "Kaun ekj hia sajen? Ooda woaren aule Prädjasch daut fuaz sennen?" Dee sent vebettat doaräwa. Soo, waut es rajcht, waut es orrajcht, daut lot ekj hia ut. Oba sent doa noch wua Gowen, waut wie brucken kjennen, toom werkjlich Seelen halpen? Ekj jleew, doa sent un ekj jleew, doa woat. Oba wan dit oppwakjen doonen. Numma 3 hab ekj: Sent wie met eemol too sea bloos besorcht äwa onse Jemeent, sent wie bloos Actors, Schauspieler? Ooda sent wie werkjlich em Hoat daut, waut wie rutbrinjen doonen? Daut wie werkjlich ne Leew, ne deepe Leew fa jebungne, jekjwälde, kjenn wie sajen, jefangne Seelen, waut nich rut kjennen. Soo, Ordninjen bruck wie enne Jemeent. Un ekj saj emma, ekj jleich en ne Jemeent to sennen, wua Ordninjen sent. Oba ekj kaun daut moakjen, wan ekj opp Prädjameeting sett, ekj kaun daut moakjen, daut miene Oppgow es sest waut. Wuarom? Wiels, ekj säd mol en eene Meeting, wua wie, ekj säd, ekj wudd jleichen däm Leida opp de Schoot to setten, met däm aundren Prädja toop Seelen to raden. Daut meent, de Leida, waut de Kjoakjordninjen vesäkjt to hoolen, dee bruck wie. Un ekj wudd jleichen opp dee Ordninjen to setten, oba miene Oppgow es nich, dee to moaken. Un dit sent veschiedne Gowen. Ekj hab jemoakjt, daut dise Gowen een Konflikt veuasoaken. De Seelsorja haft ne oame Seel kunt bat doa brinjen, daut dee toopbrakjt un Buße deit. Un de Seelsorja wudd soo velangen, wan dee woat aunjenomen enne Jemeent. Un de Leida wudd sajen: "Du motst die ieescht proowen." Un weet jie waut, wie haben soone Klauss aul ea jehaut, wua jie jehieet haben, daut wie aus Seelsorja met eemol soo feelen, wan de Jemeent soo väl Leew haud, daut dee oame, vebroakne Seelen, waut wie jeholpen haben, vesocht no Christus to leiden, sull ekj sajen, wan see dee weens aunneemen. Oba dan woat en de Däa väajesat: "No, du motst ieescht krakjt no onse Ordninj sennen, un dan kaust du uk Poat sennen von ons." Soo, dit sent negative Dinja, oba ekj well junt bloos ruthäwen, wie motten een kjlien bät denkjen, aus daut kjeen Grunt haft, ooda aus wie noch Dinja finjen en onse Jemeent, daut wie daut beides kjennen doonen. Ordninj hoolen un uk Seelen raden. Ekj jleew, Gott sien Wuat lieet daut. Ekj jleew, de Gowen sent doa. Näakjste Dinkj, wua ekj well bloos wada aus Froag stalen: Sull wie Seelsorjgowen apoat bestemmen derch Jebäda un Säkjen un dee uk aunstalen, soo aus wie Prädjasch un Diakonen doonen? Wudd daut een Wajch sennen? Dit es bloos aus ne Froag. Ooda woaren dee sikj automatisch rutdreien? Ekj jleew, dee doonen. Daut es nich, daut ekj jleew, daut daut aula mott von de Jemeent aunjestalt, wiels Gott haft de Menschen Gowen jejäft. Un dan woa wie een kjlien bät ons dreien no dit Bilt. Wan Christus daut Haupt es en dise Jemeent, nich onbedinjt doa, wua ekj tus hia, oba miene Enstalunk von waut ne Jemeent es, wan Christus daut Haupt es, dan deit daut nich väl ut, aus de Jemeent mie wält ooda nich. Wiels ekj hab dise Gow von Gott, nich von Menschen. Un oba miene Jedanken, un dit es daut, daut wie wiedakomen met de Gowen, sull wie met eemol Action moaken opp dit un werkjlich dit wieetvoll moaken, daut ons fält dise Gow un ons woat von Gott Weisheit jejäft, no to kjikjen, un enne Städ daut wie ne Gow wälen doonen, daut wie ne Gow met Gottes Säajen supporten doonen. Un daut woat jedonen. Vestot mie nich soo, daut nich woat. Daut woat jedonen aun Jemeindes. Un kjenn wie noch mea sent daut doonen. Soo, un daut wie kloa haben, daut Christus es daut Haupt un de Gowen es, wua wie no kjikjen. Un dee haft hee jejäft, om daut de Leida, de Seelsorja, de Halpa, de Liera, de Diakon, de Prädja, de Jesankleida un Jugendleida schaufen kjennen. Daut es aun de Gowen jejäft. Un daut wie dise Gowen werkjlich säkjen doonen. Wie finjen noch een Varsch, doa sajcht et, eefjent en de baste Gow. Ekj jleew, daut sajcht 1. Korinta 12, Varsch 31. Säkjt no de baste Gowen un deent doa, wua wie säkjen. Ha no de Bibel kjikjen, ekj well een Apostel sennen, wan daut es daut ieeschte. Ooda ekj well gaunz dicht biem Kopp sennen. No. De Gow, waut Gott die jejäft haft, daut es de baste Gow, waut du woascht finjen. Un dee säkjen. Wan du ieescht woascht säkjen soone Gow, waut aundre Menschen haben, kaun sennen, du woascht Läwenstiet romrannen un aufjenstich sennen un niemols verwoats komen. Wie brucken de Gow, waut Gott ons jejäft haft, to säkjen aun ons un met dee werkjlich verwoats to gonen. Noch eene Froag. Sull wie Seelsorja besied em Deenakrauns haben? Toom Biespel, soo aus wie Jugendleida ooda aundre Dinja haben. Kjoakjen haben veschiedne. Some, dee haben de Jugendleida besied em Deenakrauns. Dee komen nich opp de Hauptmeetings toop toom halpen plonen. Dee sent gaunz besied. Sull wie daut soo staut haben? Numma 5, sull wie dee aunseenen un werkjlich respekten aus Seelsorja? Hia sent Froagen, wua ekj Jedanken aun hab, aus wie sullen mea doavon moaken. Ooda fält et goanich aun mea Seelsorja? Hab wie jenuach, waut automatisch oppstonen un brucken äare Gowen? Näakjste Froag. Ooda fält vondoag noch goanich neeja Seelsorja, aus et mol deed? Soo, hia sent mearere Froagen, waut mie wichtich sent, waut wie ons mol froagen doonen. Nich em dän Senn, daut nu wie aule hups un scheeten daut aula äwa, oba em dän Senn, daut wie werkjlich mol wellen nendenkjen. Un ekj wensch jie aus Prädjasch, aus Leidasch, jie kjennen dit to Hoaten nämen un Gottes Wuat forschen un aunfangen Aunleidunk to jäwen aun soone Dinja, daut, wan junt daut kloa es. Kjlien bät noch, woo kjenn wie daut doonen, doa woa ekj de näakjste Klauss mea von haben, oba bloos hia een Jedanke rutschmieten. Wie brucken ieescht to prädjen, ea de Gloowen doa es. Daut passieet maunchmol, daut dan kjemt de Leida met eene fresche Idee opp, un dan sent soo väl Breeda, dee komen nich met met daut, dee sajen, haben noch niemols jehaut, wuarom nu? Soo, wie brucken ieescht Bootschoft opp daut to haben, von eene Tiet lang, bat de gaunze Jemeent woat oppwaken aun dit un werkjlich kjikjen, es doa soont, fält doa soont, woat doa soont. Un ekj kaun trigjgonen no Matäus 18, Varsch 15. Ekj jleew emma, dise Dinja kjenn wie nich rutwälen, dee kjenn wie nich aunseenen. Waut doavon haft jieda Christ? Waut doa sitt een Brooda sindjen, wan dee erfelt es met de Leew Christi, dan haft dee daut. Oba ekj see eene Seelsorjeoabeit vondoag noch aus apoate Oabeit aun, waut nich bloos en daut onmoralische Läwen bennen to halpen fält, daut fält en aul onse Jebungenheiten. Dan näm ekj daut aula breet, waut ekj ieescht aul een bät von räd. Wie haben soo väl Menschen, dee weeten sikj nich financially. Dee sent bankrupt, kjenn wie sajen. Haben mea Schult aus see eenen. Dän fält Help doaraun. Woo kjenn wie daut doonen? Doa sent soo väl Menschen, läwen en Bettanis, wiels de Noba es soo domm jewast to am. Un hee kaun een feina Schauspiel sennen en de Jemeent, oba en de Oabeit es et veleicht uk noch goot, oba tus prusselt et aula äwa. Waut fält ons? Dan räd wie von, na, daut es Prädjaoabeit. Nä, oba weet jie waut? Wie kjrieen de Prädjasch meist nich mol een ooda tweemol daut Joa, oba hia, dee haben bloos to drock. Wua sent onse aundre Breeda aula? Waut doonen dee? Un bloos aun mie jedocht. Ekj weet, ons Leida enne Kjoakj, dee säd: "Schauf mol met mea Seelsorja towäaj brinjen. Doo nich die bloos äwadrock moaken met de Menschen, schauf mol mea to moaken." Wäa saul schaufen? Dan bruck wie wada no de Gowen to kjikjen. Hast du ne Gow, daut du kaust Menschen aunstekjen, kjenn wie sajen? Fia jäwen ut däm Heiljen Jeist, Moot to moaken. Un daut es waut mien Velangen es, waut dise Oabeit saul to deenen, waut wie hia krakjt vondoag doonen, daut wie werkjlich woaren frescha Moot, wie haben nich no Hus foaren met langgnäsjet Jesecht un, oh jauma, daut es aula ut. Es doch woll soo prost met onse Jemeent. No. Wie haben secha de Jeläajenheit, doa sent noch dusent Jeläajenheiten, waut wie enne Bibel finjen, waut wie noch nich utläwen. Mie jeit et soo. Jieda Klauss, waut wie hia woaren haben, hab ekj mearere Dinja, waut mie oppdochten. Ekj saj, hia kjenn wie mea doonen. Dit es mien Velangen, daut ons daut dolla deed, daut wie werkjlich en aul dise Dinja Weisheit kjrieen, saj ekj maunchmol, oh, daut es oba soo jaumalich, daut dee iPhones sent un onse junge Kjinja haben rein aule iPhones. Woo woa wie daut met dee doonen? Un sommje Jemeenden moaken eene Ordnunk un haben dee nich. Dan schaufen wie met Strohbäls. Daut es waut wie schaufen. Daut halpt die rein nuscht, wan du aus gooda Voda en diene Famielje woascht diene Junges aufsajen, diene Mejales aufsajen, bat 18 Joa hab jie kjeen iPhone to haben, un äare Frind haben von 8 Joa aul. Waut woascht du? Wan wie nich woaren werkjlich Gott sien Wuat nämen un dise Gowen, waut Gott ons jeft, brucken, woa wie vespälen. Daut wie werkjlich dise kjoonja Grunt, waut wie enne Bibel finjen, wan wie ons nich wajchdreien no de Welt un haben Angst, wan et sajcht soo kloa en 1. Johanes, dee wäa en ons es, es stoakja aus dee wäa enne Welt es, woa wie ons doa vehoolen. Woa wie daut doonen? Wie hauden uk eene goode Vetal. Ieeschte Froag, fält ons mea von de Gowen enne Kjoakj? Jo, onbedinjt. Noch eene Froag, sent daut deeselwje Gowen, Prädja un Seelsorja? Nä, wie säden, daut sent nich, sent twee veschiedne Gowen. Kjennen maunchmol en eene Persoon sennen, beid von de Gowen, oba daut sent twee veschiedne. Un daut jeft dan uk soont, daut de Prädja nich de beid haft. Dee haft eene Gow toom Prädjen, oba es nich onbedinjt een Seelsorja. Ekj wudd mie emma soo staut vetalen, ekj sie een Prädja, oba ekj sie nich onbedinjt een Seelsorja. Un soo, wie jleewen, daut sent twee veschiedne Gowen. De Froag krakjt, saul dit aunerkjant kjrieen fa de Kjoakj, dise Gow ooda dise Persoon, krakjt soo aus wie met Prädjasch doonen? Un wie hauden nich eene kloare Auntwuat fa daut. Wie hauden een poa Jedanken äwa daut. Eent es daut, wan et doa väaren enne Kjoakj bekaunt jemoakt woat, daut de Idee wia doa, veleicht wudd daut de Vetruen leeja moaken, daut dise Persoon es een Seelsorja un dee schauft uk met de Prädjasch. Wia eene Idee. Noch een Jedanken, waut wie doa hauden, es, daut wie wudden nich wellen haben, daut bloos wäajens eene Persoon nu aunjestalt woat aus een Seelsorja, daut aul de aundre Menschen enne Kjoakj, waut nich aunjestalt sent, daut see sikj wudden trigjtrakjen un nich soone Sort Oabeit doonen, wäajens dee Persoon es aunjestalt. Soont wudd nich jesunt sennen. Un wie seenen daut foaken en onse dietsche Kjoakjen, daut Menschen trakjen sikj trigj, wäajens dee sent nich de Prädja, ooda waut emma. Wan die Jebäd fält, dan go räd met däm Prädja. Na, veleicht wurscht du kjennen bäden met dee Persoon. Un soo, daut soon Dinkj wudd wie nich wellen haben. Un wie säden, daut et wudd onbedinjt needich sennen, daut ver dit ver de Kjoakj jebrocht woat, daut et wudd von jelieet woaren, soo aus Oom Jepana aul säd. Daut de Kjoakj wudd weeten von waut hia aunjeit, waut es een Seelsorja, woo stemt daut met de Bibel. Un wan daut ieescht jelieet wudd woaren, dan wudd wie kjennen von dit räden enne Kjoakj, daut de Menschen nich opp eemol wudden gaunz derchenaunda woaren derch daut aules. De Froag wia, sullen de Seelsorja en de Leidaschoft sennen ooda met de Leidaschoft toop schaufen? Un doa säd wie, nä, dee sullen nich en de Leidaschoft sennen, oba jo, dee sullen met dee metschaufen. Un soo, wan de Seelsorja en de Leidaschoft sent, dan talt daut de Frues doa dan rut. Soo dan kjennen Frues nich Seelsorja sennen. Wiels dee sent nich en de Kjoakj Leidaschoft. Un soo, wie säden, daut wudd nich onbedinjt Poat von de Leidaschoft motten sennen, oba daut sull toop sennen met de Leidaschoft Un aule wessen mol veleicht toop komen met de Leidaschoft. Un de Biespel woat jejäft von daut maunchmol en Kjoakjen haben Jugendleidasch. Un dee schaufen nich jenuach toop met de Leidaschoft. Un dan jeft et twee veschiedne Rechtungen. De Leidaschoft von de Kjoakj jeit hia han un de Jugendleidasch gonen hia han, wiels et nich jenuach toop es. Un soont wudd eena nich wellen han met Seelsorja. Un soo de Seelsorja komen unja dän Scharm soo to sajen von de Leidaschoft, oba dee sent nich eefach offiziell met de Poat von de Leidaschoft. Daut wudd et dan uk opmoaken fa Frues. Wiels wie dochten uk daut, daut es aul jesajcht woat, daut jo, Frues kjennen dise Gow han. Un doa sent väle waut daut han. De latste Froag wia, es de Noot vondoag jrata fa Seelsorja aus waut dee mol jewast es? Un wie feelden soo jo, daut es jrata. Veleicht es Poat von daut, wiels wie doa nu mea met bekaunt sent, aus waut wie mol wieren. Oba daut es uk eene aundre Welt, wua wie vondoag en läwen doonen. Un Menschen han veleicht jratre Vesäakjunk ooda leichta waut see en Vesäakjunk nenkomen wäajen de Technologie waut wie han. Un soo, noch eene Idee waut doa rut kjeem, es krakjt soo aus Omkje Pana ieescht aul säd, daut veleicht ieescht emma passieed et dolla en de Famielje, besonda wan de Famielje eene jesunde Famielje wia. Elren wieren met de Kjinja toop, see schauften toop opp de Farm, hauden väle Dinja toop. Un et jeef mea Jeläajenheit fa soont. Un vondoag dän Dach jeft et väl soont, daut de Famieljes vestreit sent. Un veleicht een Echo schauft hia un de Papa schauft doa un dän aundren doa un de Dochta doa. Un dee sent nich soo väl toop, veleicht aus waut see ieescht emma wieren. Un soo daut jeft et, daut et vondoag wudd eene jratre Noot sennen fa eene Persoon waut aunjestalt es fa dise Oabeit. Un daut sent onse Ideas waut wie hauden äwa dit. Fält daut aun mea Seelsorj? De Auntwuat wia jo, doa fält mea Seelsorj. Doa wort uk de Froag jestalt, es Seelsorj nu wichtja aus daut ea wia? Ekj jleew nich daut daut wichtja es aus ea, daut es krakjt soo wichtich aus daut ea wia, oba doa fält mea Jeboden, kjeem wie opp. Wäajen de Welt deit soo väl mea beeden vondoag, soo doa sull uk mea Seelsorj sennen. Daut dee nich soo leicht doa nenfaulen, soo doa sull mea jeboden woaren, wäajen de Welt deit soo väl mea beeden. No dee Hinsicht han es daut wichtich mea Seelsorj han vondoag. Opp dän Punkt kjeemen wie. Un wie kjeemen uk opp dän Punkt, Prädja kaun uk nich aula de Gow han fa Seelsorj. Doa sent Prädja mank, dee han nich de Gow fa Seelsorj. Ekj weet von mie, ekj un miene Fru sent meamol en Seelsorj jewast un ekj wudd sajen, ekj ha nich fa aules ne Gow en Seelsorj. Opp dän Punkt, wua wie uk kjeemen, wie motten de Persoon vestonen kjennen. Dit ha wie beläft, ekj un miene Fru beid. Wan wie ne Persoon vestonen kjennen, dan sent wie uk enjeworden, dee es jeholpen worden. Soo daut brukt de Gow, toom daut Problem vestonen, wua de Persoon bennen es. Ekj kaun veleicht eenem sien Problem vestonen un ekj kaun ne Help sennen. Oba dän näakjsten kaun ekj veleicht nich, dän kaust du veleicht. Soo, wie kjeemen opp dän Punkt, aule Menschen sent Seelsorja, wan dee de Gow feelen. Wan dee daut enwoaren, doa fält eenem ne Help, dan deit de Jeist Gottes am aunrieren, daut es een Seelsorja. Soo, aulemaun kaun Seelsorja sennen. Daut brukt nich bloos een Prädja sennen. Oba daut brukt, daut ekj die vestonen kaun. Soo, dan kjemt doa de Froag opp, wan een Seelsorja uk de Gow haft, woat de Persoon emma jeholpen? Wan de Seelsorja de Gow haft. Nich onbedinjt, daut es nich emma. De Mensch mott selfst uk de Entscheidunk träfen. Dee kaun am veleicht krakjt aunwiesen, wua hee de Help kjricht, oba dee woat nich onbedinjt emma jeholpen. De Mensch mott selfst ne Entscheidunk träfen. Soo, dan kjemt de Froag opp, wuarom faulen atelje? Wiels doa woat jesajcht, veleicht mott see veleicht nich de Unjastettunk, waut dee sullen haben von de Jemeent. Doawäajen kjeemen see wada toom Faulen. Un ekj hab dit beläft bie ons en de Jemeent, besonda met de Jugend. Een Joa haben see sikj oppjemoakt, haben äa Läwen kloa jemoakt. Een Joa wieda, wan wie Jugendretreat haben, dan kjemt väl opp, wua see wada jefollen sent. Soo, wua ekj daut befungen hab, wuarom dee faulen, see loten äa Hoat ladich. See scheiden veleicht eemol ut un loten äa Hoat ladich. See fellen daut nich met Gottes Wuat. Un doa denkj ekj aun, waut Jesus doa sajcht, wan de beesa Jeist bie junt rut jeit, wan de beesa Jeist buten es, de Jeist haft nich Fräd. Dee waundat rom. Dee haft Onru. Un wan dee trigj kjemt, un dee finjt daut Hus ladich, wua hee aus bennen wia, waut deit hee dan? Dan brinjt hee säwen Stekj met sikj, dan sajcht hee, dan woat et met dän Mensch nohäa oaja aus et verhäa wia. Ekj jleew, dit sell wie aus Seelsorja sea kloa haben, wan wie wäm haben kunt halpen, däm doa aunwiesen, wua dee Help kjricht, dän Moot jäwen, daut hee sikj woat fellen met Gottes Wuat, däachlich. Daut de beesa Jeist nich Rum haft. Daut es sea wichtich fa ons aus Seelsorja, wan wie enne Seelsorj sent. Un een Poat, waut wie hia uk hieren, een Seelsorja, dee mott sikj Tiet nämen. Dee mott horchen. Een Seelsorja, dee mott horchen. Wan wie wäm enne Seelsorj nenkjrieen, un dee woat aun dis Mensch, dee es drock, dee woat meist fuaz en Rigj dreien un foat dee wajch. Dee mott tohorchen no däm, waut doa ankjemt. Een Seelsorja, dee mott een opnet Hoat haben un eene Leew haben, soo aus wie aul hieeden. Ekj hia mol von eenen sajen, dee säd, een Seelsorja, dee saul met dee Enstalunk doa sitten, wan dee wäm doa ver sikj haft, daut ekj well met die toop em Himmel sennen. Daut hee sikj nenstalt, daut hee dän vestonen kaun. Un ekj well met die toop. Un kjeenmol daut dee, waut no dän Seelsorja kjemt, daut dee saul dee Enstalunk haben, dis Seelsorja woat mie halpen, ooda dis Seelsorja haft mie jeholpen. Oba de Seelsorja, dee saul fähich sennen, dän no Jesus to leiden, wua hee de Help kjricht, waut am frie moaken kaun. Soo, dan wie hia noch eent, de Froag, waut doa oppkjeem. Brukt daut noch een Seelsorja, wan de Elren äa Poat jedonen haben? Well, de Auntwuat wia, de Elren wieren dan de Seelsorja jewast.